Facebook una Ndizi TV News Digital asa nsema ya YouTube Ndizi TV News na boyo nabugo ntumira SMS wetera sina mbejera sa screen ya ugabu ende twende kusanga mangi twende kusanga amange nyoro morobeli ora sembe no morobeli bubole minobunda oyogo kirabo tambe chinsabere chamagoroba na nche Mildred Momanyi asto kusanga mange Amakonde yo mwancho mulirele na araya iga tiganda akora kibuna korokana elindonya manye Amakonde yo omwancho mulirele na araya iga ayigana Amakonde ayabwanete kwegwa chingoko tigantu chikosanga mange tachikomanyanga Amakonde aya naraliaya mbwatie tusanga mange asitoko chikochakira benenga Amakonde aya kuyanyora ngayago chakirigwa omwancho mulire liri nago tebinga ngokoreta nde bene asensema ase ubiye karo yale turukuru echiro ase go chakigubene mpaka yachikorosia yachikobekwa asa Amakonde ali akoragira kuru na ndaba Amakonde igono tole no mulime tuboli tukoli alero oyogo kora obolemi obwa Amakonde asa go chikotwara na gutumanya mange nabatebiere ningu na ndabatebiga nyanga itole na ndandake nkia mwire tuko chako obolemi obiga karibu sana oyo mto Felix bono kora tebiango amalietao iganga itole na nande ndi gwachagete obolemi obiga sama lieta koro kombati keragori Felix a project ya Amakonde nige koro ku dudupoa a project ye yarete tune company koro ku Power High East Africa in partnership ne company ende koro ku Insect Pro yerere Limuru na bubato reterete project ya Amakonde toro siendagera ye chingoko na inde inewe nkonyara tore ko rabio mochi iga okonyora waste teyo kende gionzi keriki agundire no togo chatware taga especially amatunda korudaraja chinyanya watermelon chirichi agundire no togo chatware taga iga nechi drum tobwate tokoreta nechi tuk and then tua siga iga se machine to bwate gaiga machine to bwate gaiga koro ku grinder ye toko imora matunda kagosoka muinare erongori pi pone erongori eito no toko beka se chi drum echuchinene twatiga macha kenenoka yoma arafu twa beka se mixer etogo tumia ebituma biri ebigunde togo taka Amakonde ito anyore ndagerere balanced diet igo nkogenda tore no echiskuru twa oyi kitchen waste eyere ndagereri abanafunzi bagotigari emechere obokima twacha twaburukani na maemba yaito twasire arafu nende nkogenda turesege chinjio twareta manyinga naro twaburukani se mixer yu tokoburukani naende twatache mixer yu itobono nerendagera ya Amakonde igendagera ya Amakonde negento kere balance digo baka chinge ni chiriche bitebigo tigare jikoni ali igo no bimoko burukani gaiga kerege igonga kerete omwacho muri ya kolengana no muri mitweli twala Felix egentago twerra neke kiare tireliberera ime county ya Kisii aso mugavana nyara ko bagagotebanga eubieri eregali Nyambera eubieri arengali Nyambera yare teriberera sana mugavana nyara ko bagagotebanga nabeko separate wose nabeko ego ba sorted kwabeka kando kwatebaya na matunde ibimbiri biko gunda tigabere kando amasakara bere kando ngagarete naraya iga bagende tuko Felix yakubwatia asiba kwenda baleta matunda kitchen west bintu kende genskali utume kali jikoni kagichekerege ko chikyagunda babekamo bacha basya ekero basire baburukana ninaende ende yachikoba endagire yo asigwa igule bagatanga nkubukani bale bituma konde Felix ganda kubolia sendagire nubono mwachira ali mwojiri ku rudaraja mwakira nabakonyora sama tunda ali onde nale bantontubuye kaini onde narura utaga sakaraime onde utaga pira ime kero mwikirege yanko soti mole nande obochabu intuntorigo kora sorting because korugari se chiro ngokora tore sorting ntobwata abante chiro gari bakobeka matunda yoamo harafu tokogenda buna bono lituko bakwabuze chiro una mambi on Tuesday
nari bakwabusa echiro Tuesday na Friday echiro daraja tokogenda oro bono n'amatunda okabagotobekera amatwarie chikabeji chinyanya chionsi no tokonyora chibekira mutwabogori chi avocado kende gionsi kerige kogundete okobogori kero ndigeti nindo chemetungi gaige menge sana korate byange gasi metungi neririye yiga bone gasi emetungi ne yokobogori obochafu koru echiro twareta mpaka gaiga na inde metungi ye ngotumia tore kobeka endagera eri twasire no tokonyebeka oro yakinunuka amache amache okonyora kogenda nse endagera yatigara iguru one togotaka endagera eyu ririomete ase chimashini echiga mobwatega iga chigokonya Gusii endagera nestima chigotumeka gose nabo gochuku nabo gose nabo gochitumeka without estima chimbaka chitumia estima echi nechi 3 phase egotumia estima 3 phase ngone eras mutumeke estima umanye ko changanya bocha umanye koba bono giga bana digetiganda ke kora tutebia nga emyaka erenga kurwe project ya chagetire emyaka erenga ya etiri project ye ya korre emyaka ebere koru ya chagete yotebase emyaka ebere mwabere mugosangereria ubikurwalia mwareta mwacha kukorosia ende lichigotumeka korosia Amakonde bono koratebia ngo nakibone ubieye ego chikoba Amakonde bono eubiyeyu bono nendagera ya Amakonde bono entunto tugete Amakonde ntobwate bigwankwa bikoro ku black soldier flies black soldier flies etochibegete se chinetim arafu ebigwankwa ebi byamanya kobeka amagena yatwanya turagi aba Amakonde amasinini Amakonde yakagokora amatuka 5 twamanya ko nyendagera yeite west na ende yari west eyu se wiki yemo wiki yeme yo Amakonde aba manene twanyora oboye koruga bwa matunda ari twasire achabo oboye arafu na Amakonde yaba endagera yechingoko gose chingurwe Felix ekarona chagali li tangana sina konyora na nyora kura senseme ya Amakonde na narabuna nigabe Craig greenhouse tutara chikoro kura tutebia nga wanandu kwantebia nga mubwati section isa to mubwata semara gatatu asa Amakonde ya akonyara kobaga koroselwa ntobwata sago chakirigwa se ubi ntobwata sago turagerigwa na gukinira na ntobwata sakuomerigwa kegera anemono inuni go mokora ngambye muomi na limo kunyara kunyaira buyasa abalemi banda bao gusikuru nseseme yamnimo uchasiyende kwa ntabia nkonga koruga iga asemo guchakeri eubiyeye gusegoteye korosi kuya asiru bono yabire ubi yani yabire endagera ye ya Amakonde kwa ntabia nkonga nakimoko yerusia saya nakibwa natakorokana bono sechindo echucheto na bokorre endagera neroro buna twanye sire arafu twanye bogori na indene tuk twaira gochise greenhouse ige moko nye park nandi metungi yeme mwamanya koira mwachi kobeka buna ebwenete kobekwa endagere yige kerekorosigwa andake muntu natake kuburukana ninonye nisike ye ng'ombe nonye ne chingo ko igase ubie nabora burukani otake nabo kuburukani kolele ne linu mokoranga tiga mutume kama tundo kanechi ne makuma ya gutigara bono ntete otoira se imashini elia ende torole bene ngana kie korokana kegima na ndo toro kinga ngakio ngayobu cha woko murukuru na nega ivoko soka gochi tetora sko mwancho murigereria igogenda ko tubwate tetora tara no yominto Felix anyara ko baka gotoro kyanga na kio ubie yiga ekonyara ko bagie ko be kwa maria se machine eri na nde nyara ko bagie gosoka elindelio yachiko be ubi ige producer yana boko mbwatia elindel tunya ko to kweneke gosekoranga ubie yabeire oyo mto Felix na bogocha ende iko bano omwancho murigereria nari nagotebi kurugali Felix natweranga chimashini nchiroro chigosia egoteye igakara yekira matunda ebwatende matunda ebwatobo kima igatwale bituma buno muri mitatu era natutebia bondo zekira si machine chitigara chikunyara kobaga gotebia nga
machine ye iga nkayenda gere kuimuru koru ngaye gosoka koru kegera abantu abange abagusi baita abange ntoramanya nka chimashini nchiroro kiranyara ko bachigosia ebo chabu ubielie gotutwalia goseriolo okorosi mwa chikoni ali kwanya kwa gutugutanga na bego siegwa echebe ndagera ya Amakonde na Amakonde akonya sengoko te Felix arate Felix machine yeto teibone yakie iga stutenene bono machine to bwatega iga ekorokwe amamile gose grinder amamile bono nere gotokonya twasi amatunda na li Amakonde itota konyara kolie ebinto ebikongu buna ekegomi kya amaembe igoto kobeka amaembe gaiga gose chi watermelon no rutai chi watermelon chingima chigo no chigo cha sokera ke gosoka gaiga okonyore ndagerere na okonyorere fine bune to konyerusi gaiga togocha twabeka se metungi na reiga twabeka se metungi arafu twanyetiga matukabere ya kenenuka ngobona matuka ibune yiga yabege tubona matukabere aelire obwate onando nyebeke mali ese machine yende nindo che moinabu bono se machine yende tobwate gaiga nere mixer igaiga na matundo katogosi yawe liyo gutumeka liyo gochabo liyo gutukuta iko kwa igurenga endagere iyo Amakonde yeroro na etobauti na Amakonde tochu kwanira gaiga andake timanye tigo se Felix nacho kebyanga uraye tige endagere yega iga etabekiri eke wango keri gwatu tebige kubeka amagena uraye tiga negunde beka Amakonde agwe kaine naria aya Amakonde yande togotwara okonyora either ne ye housefly na rakobeka life cycle ya yere short by the time ajaya tokobeka saria ito ajaya tagocheta Amakonde yande yose bali nale abwati chingu are supira tataiti bintu binde biche gosoime igo bano omwancho muligere na kwa igure iyo mto Felix agotwerra unyara kubaga gutebya igoriye ubiye bune korosi go kuruga igasi chi machine kwa igure chiri gaiga ntobwate mixer ntobwate grinder echingati chi machine chiri chigotumeka gaiga asokorosia ubiye enderia kubaga koba aselie go chikorosigwa enyara kubaga kubekwa elikolu kwa Amakonde endagira yogenda gutubwatia imiyo murubiri Oboremi nobonda uyogo chira butambire tukole chimatatu chinsaibere chamagoroba asokwanda gusangana go kwana mange igoro y'Oboremi bwekerero anamano imeyeliro bali ya Gusii igotenda koira sensemo ya kabere asoko chikora Amakonde yo na kiacha kire koragira na kia korokana omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchuria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eriotogwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe
chinga kichiabono nigo chiganitie obumanyi bwebirenko byaigoro oburanyore ase college ya St. Anne's kubwatekana ni chikosi chiria bagosomia chibwate chiro erike ase college yeye bwegere chikosi buna computerized secretarial IC3 computer courses, web design and computer programming, video editing and sound production, CCTV installation, keyboard and piano, AutoCAD na Archicad. Nkwegeli ya bariboigo, QuickBooks, Sage, wose Pastel, na boigo, Information Communication Technology, nechinde chinyinge. Nigo babuate chi intake, omutinyo January, May na September, kiro mwaka. Boigo, mbabuate intake ya IC3, kira Jumatatu. Okwerikia ni guganirie, result slip ya KCSE, ekebande gose waiting card, birth certificate, nechi passport size photos ibere, nechi shilingi 500. Imeyomo chokisi, ni gobare Uhuru Plaza, Nirongoria Gatato. Nechi nsagichinde, injirebuna, Keroka Otange Building. Imeyomo chibuogembo, ni gobagotoka Asamagacho, Awakenya pamoja sako. Suneka Dennis Hardware Building, Nyakoe, Angena Nyakoe Main Junction, Nabuigo Nyamira ase nyumba ya Timi Building. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere isato, isane noti, isano na imwe noti, isato eyemo. St. Anne's College, excellency and competency for the future. Ndizi TV, Obwansu bw'Omugusii. Igoba no mwancho muri yetu asoire asensemi ya kabere yo muri buriga asinago tebye ngango koleta ndebeni elinduli chikora Amakonde ayaku agutugwa elinduli ya soko ene nazi gocha ase chingoko yanda utubwache imeyo muri buri minobonda gwetera ase mitandao ya Facebook buna Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News nabo tomera SMS gwetera se nambe ye era se screen ya ugabu nyoro muri buri rasembe no muri buri minobonda oyogo chira butabiri tukole chimatatu asitore tugusanga no muri mitobwe tukole lero oyo otuga Amakonde n'amakonda yanyara kubaga kwegwa chingoko nyoro mwancho muri era kole nyomba mwa ugabu ni matunu bwato obokongu anena mono obokongu bwendagire ye chingoko kera buno bugima bwende tokonga kerege gase gutira abalimi abantu banyara kubaga tebanga batiro buri bwichingo kese ngechendagira achiriguru osi achirige sara inkyo kweboli inchutarira omulimi Felix onyorera Amakonde kolende tigatura sanga monera tutebi igoro ya Amakonda yega Felix kora tutebi yango igoro ya Amakonda anena mono gogo chakira black soldier fly nabo nga likondeli golikuruase ege nakiwateba ege sase eke wangwa gekoro kwa black soldier fly ene kubeka Amakonda ya tigango Felix atatebinga eke wangwa kina kigekoroka nando chengera aliko bako kwae na bako atatebi wetera gabu atatebi na kibako bi package na kibako bigacha tatebiango Felix bone bigwankwe bibyeito black soldier fly nigo tobitugete se chinet yechi etogo chiroka love cage ebigwankwe bibyeito se stage yabo buna bire bigwankwa nige biko bekamagena einere gasi yabo biko bekamagena nainde nakonywa mache mbiriko ganindagerende yonsi igo se love cage yeito ntoroseti egento tokoroka attractant nere gochia korebiwe nere konguse bigwankwebi byagenda kubeka amagena gabu se attractant igoro ntobwa tobo box bunobo etokoboroka eggs nabo gotumia chi box echi gose otumie chibao gochibwatani garakini otiga mabaga gatiga iga lakini se box internet box togotumia okoreta chiboxi sato kwa chisibaneusi arafu gwatiga enseme yega iga no ebigwanke bibigo chabya beka magena igo after every 3 days etogo chibono twagesa magenayu tokogesa magenayu ntobwate stogo chatwa turagia magenayu etogo chatwanya beka twanya scoop twabeka chigramu ikomi sendagera ya itotoroseti
bona itoro stineri igatware takurugura neri bono bono endagere yu n'abana bagocha kori bono abana ba Amakonde naragocha kori endagere lakini ebone togotumia egento gekoro ku maize jam twaburukana amatunda make esoria abana mbare delicate diet yabere a bit different tokobaroserie diet eyo engiya after 5 days okonyora Amakonde ayu amagenaya aturagi kwacha kwanyora Amakonde amasinini noare maiga bona Amakonde aya naro togocha bono ridiabeire ready for feeding okonyanyora nabara mange iga make bono bune krete kekegima amagena 10 grams nari 10 grams twabegetega akahachi agacha akabaiga yanda kubori sore mo Felix ndongere ntara kuiguya ase amagena yando chonya bigitaka neti getukuruguru na kia magena ya guchecha kego achake ko uturage kaba Amakonde gukunya soye ndagereye kurunse ndagera nere yonya bike kurunse gosengaki aya okobeka endagera kwamanya kobeka enet kokobeka enet eye enet ene bwato chingoro otabwati enet nabo gorete guni lakini onye sigikiga at least etware obongoro bosinini bono Amakonde aya riria amagena goturagi Amakonde ayo agweta se chingoro echi agenda se ndagera achi korigia endagera achaka koragera bono bunaya etokonyaruka 5 DOL 5 day old lava bona na Amakonde akorra matuka 5 bona naro togochi endagera ritwarosi nero bono togocha ko chibekera bona endagera ritwarosi twaburukania manyinga kitchen west bono togocha yabe kwa secret tokobeka crate buneke etokobeka 10 kgs aya bono gege tokobeka 10 kgs ya endagera arafu egepimo ntobwatega iga kia Amakonde ekere tokobucha twabeka kere crate one si 10 grams echi mbaka 8 bwoncho ganiga Amakonde aya esaoria Amakonde aya itotimeti gosenara masoku okonyora koibisa inse endagera bono mbaka tokora mixing iga na riabe spread evenly arafu twamanya kobucha egekombe kekegima arafu twamanya kwamya kobeka agabo igobona Amakonde ya matuka 5 nara yabona soiri asendagire litwaro strugurali achakire kuragira bene guchaka litukulia lero ali asamagena turagetu kundagira kieliero esi amagena turagetigu etobwate maize jam nero tokobeka arafu twamanya kuburukania amatunda makeigo tari mange ine ndagire ngao kegima se amuturagiri neye ne litwaro strugurali so much muri kwa machine yarenge asonya kuba togosia twa grind twakura nere twaletaga iga etwanyeretire iga yabekirwo ni ndagire bona Amakonde aya naya matuka 5 twarango chimotu abuchaka bono kagokora even 6 days dirikwa nyarage na indogocha kwanyora bado nagenderete koragera taraba size yeri akini kagokora 14 days Amakonde bona aregaiga akore 14 days na bokorara manene igo bona Amakonde aya ukina sige kakia matuka 18 iga 18 abeira ko Amakonde abeira ara ewe ngoko oranyama urachingoko kali nane matuka ya 6 ningi kera bono konyora a protein content teke nene sa Amakonde aya abwate protein content eyerere igoro eyere buete soya na inde production cost ya ko produce Amakonde aya ere inse sorie bintu togotumia waste Felix mnando chega gwataira Amakonde aya bona ina ya matuko 18 iga ya beire abwente guchikoya guchingoko bono kokonyora chemubegete greenhouse
na gase greenhouse ndo chimukabekene tweresera ngona seki muguturageria makonda ya se greenhouse nane nindo chebintu binde bya binge ebyo ratkunya kwa gotwara ndi tumanyenga ne bya gaski anemo nindo chimashini chirero gurugali bono amakonde nebigwa kwa black soldier fly chionse chianche tesi liberera rire onya liberera riro rori nyinge ekoira matuko make gukina onyore room temperatures echire below 30 especially botuko amakonda yare ire no motinyo mugima nariakine akoragera ngora lakini riri ere slight and enough liberera rire enough amakonda yakoragera within 14 days kwa kore harvesting na inde liberera naligo konya makonda yakina bwangu nebigwa nko ebigotaka liberera nobora bubunge obora uboko boro throughout na even production ya magena ikoba igoro na seki wangu ekemona magena lingiga yokubeka ekekobeka magena 1500 ekobeka ekekobeka magena 1500 ya kegwanko ekugiyako igoti machine chini cyo konya eri komenta liberera maiga bono kegwe kabotuko nebwate heat sensors Didi oboke duboro bonge egochi okiero yoka eye water heating system ama chabona kobera igane sola mugaso kegoika maraga waba machari bado murirare konyorare sechi container chiri bona cha steam area bono ya heat the whole room kora teyango Felix obuya bogotuka amakonda yegamboro bi obuya bono obuya mbori after 14 days echutwateba nkonyora tura makonda yaito nkonyoni tore 130 shillings a kilo haya nainde apart from that nkonyora boyo obuyo obuya oratumie searching enyi chiao seketicha oseno egotoperi Chicago no amatoke kobeko boyo nindo chese emashini regali gopima tima itune chikilo mogo pimera chio chamakonde gosine yakinere ndo chiruguragi eyubono ne togo mpaka irito akore harvesting ngopima tora makonda ito igobona limo goteba nga kilo igomo bwata simo gupimere kilo muntu manyanga yanere kilo aoneri nainde ngakinero okonyora matunda tayo buye igechiro bono nabogocha kwa notice different entobwata different diets chirito korosi endagera ito ndiro konyora maembe tayo ne watermelon chuka tobwata tokoburukani etokonyora diet gete amakondo konyora ara manene diet yende okonyora makonda ara make like bone krete kemo etogo expect twanyora chikilo ibere nenus koruse kere crate koso tebe naro endagira nkongo bwatiere nandi sebe nga makonda yanene mono nchira nako igure niga kurukurwa sa matunda mono igo ratakora selchinge ne minte binde bitabwati matunda teko tako ase ndagirerio korosi na kuigure wotebe yure matunda mono iraba matunda tayo pine shinge nchiro na makimaya chindagira chicha butambe mechere na ndagire inebe chikwegwa amakonda kwanza ndagire ibono nerengia because ere already bono no echiro amakonda kagochaka koragera akori bwango sana akwerenga ke thank kora batira gabutura genda sumutu mukake go kutukura na sensa ya gatatu no chiko totebya muna mukumye makonda yega na nene mono mbobe kibororo ase ogoro goturagia amakonda yega bo mwachumulire no gari tutubwatia imiyo morobere bobole no bonda asoroche omulimi tubuli tukulera ko totebya nga amakonde ngoturagi gware na nabwa tubuya bwaye ne ko igure obuyo ngotoka bole gaiga una ko igure oboncho boni ambororo
ayonsi nigo kwenyore miyo murubuli bubuli mino bonda yogo tira batambili tuko chuma tatu chisebiri chama goroba enda kusangama na ntugo tira semitandao ya Facebook muna Ndizi TV News Digital asensa ya YouTube Ndizi TV News na bwe nabotumira SMS kwetira se nambe yo era se screen ya ugabo tutanda soma tumukake igo ngwira na toy Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogo nkorbogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ikiwa korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Spexels Opticians abubale si kliniki kia gudika imeyomu chukisi nkuruwa bare bokoreli ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongetano na boigo setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. omwancho mbalirya nabo tayingo kwirania asensemo ya gatatu nincho korokia Amakonde ayomirwe bona arule koba Amakonde ale moyo bona aya umiri anara bwenta kwa guchingoko nane tuchikwara tino yo mitonga Makonde iga kwena nwashingo ko bunariga ayonsi genda utubwatia imeyo murobele bobole minobonda obugochera botambiri tukara chimatatu chinsebere chamagoroba atonde tusangana balemi au imeyero bali agusi asiri tukara tono yo mulimito oyo okora obotugibwa Makonde ugenda utubwatia asemitando yetu ya Facebook muna Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News na wewe nabotomera SMS wetera sena mbeyera screen ya ugabo nenya ko botusanga asobwamo nyorori boli ya undio chirane maiga asigita seni yetu kya Ndizi TV oyo mto Felix kwano Amakonde watwere seiri watebira ali akura matuko 18 igakinire abaire abonete ko kuomigwa bono ntubwata Amakonde umiriga iga kora tebia ngo na matukaringa akoira kuomigwa only 3 hours na roto kuomia Amakonde lakini tutarachikonya omi nige tokonya ita etokonya korrege ntoge koro ku blanching etokoberia mache atogota kagotogota twamanya kobeka Amakonde ya for 20 minutes ime aku otaberetia macha obuya Amakonde atagoku igogo ikoberia mache unyabeke imeji taika 20 kogwetani 20 abono gabo gochigosai igoto tebe ngabono tete ochaka konyeyeka igoto tebe taika 20 naro chikobera mache ime gogokora onya rusia macha alime bono konyoronsia Amakonde onsi pia kuri 20 ye onyabeke gaiga umenye kunyairo nyaumie ngire nyomi igo macho murigira ngo koro kitoli muna Amakonde yakuomigwa ngo koirande gari orole buna kuomigwa buna kobekwa ase akuomerigwa oyo mtona si watebia nganka yakuomerigwa Felix kora tebia ngonga obuya bwa obobe bwo tuga Amakonde yamboro challenges kati ya challenges ri ugwetera ase ogotuga Amakonde yega narari aya
E challenge rororo egente getang'ani otanyore ti waste e waste ere na fe project tokonyakora igomba kotware waste eisaine nario nyare gocha gokora gotuga amakonda nainde mpaka otware obomanyi kwamanya amakonda yaikire esize gete eye iga nabwate protein content eyere igoro bono nari abwenerete kogesu nabaeraire omotenyi omogima koragera onye obokendu nobonge nabekoira amatuka amange gokina challenges chinde chiri okonyora bono ego attract noe chimbeba ogocha kwanyora chimbebe chigocha chiaria amakonda aya gose chiaria amagena naende gokonyora ebinto buna ebigo na ne chilizard chigososa chikejes chiao ekonyora chikori chiebigwankwa igo tutebe eingakia challenges ni mugwetera ase nonya ebinto bigunyaka bwiga technology anyari koba gegotira osike kogenda bosio buna kurigeria ase farm ya ugaiga no begete gento igurunga CCTV kora tebi yangu ni yagaskina ninge okonyama igunkie igasia enireria nene muno mostly ne yo community activities chigendrete gaiga nainde oboibi monto naro arache gaiga chikretie chichimogoki anyoro obogoiria yemo ebina bintu at least for security purposes Pero manete okora obutugi obuiga bwa Amakonde igo ngokonye koirania usigokonya abalimi au elikwendereria oburimi bw'echingoko kegera gusa obutugi bw'echingoko kegera abalimi abange Gusii okora bari oburimi kurinde ng'a abange babangire gutwara obwoba igoro yendagira anda kengi oratebie umurimi naende gusine kiora kwa ne serikali yetu county inyara kubagia goswanania ilikwene kiabuna chi project bunye chiga nkobe ku chirekere ensemo osikire kinyuru ilikwendereria abalimi baro ekerenda tebi especially abaremi bari batugete chingurue chingoko ne chinsu nainde bari go formulate endagera yabo nimete chi protein content mostly bagotumia soya nainde okonyora soya torikonyora raisi igo bono na bagocha batogoriga iga amakonda yaito tuometi bagenda ba formulate feed yabo nabaremi aba bande buna bechikagu abasimegete ching'enyi nabo mogocha moire oboyo tokwani chisiringi 10 kilo n'amakonde 130 kilo igonde bwancho tagete nabagochira Amakonde osina bakobeke oda yae balinde lyo chikoleterwa Amakonde gokire wiki ngonyora uri mubwata Amakonde kere wiki ntobwata Amakonde production ite togokora togo feed togotumia chitanange inyega isano chia waste kera rituko anda ke Felix kora tebia saya Amakonda kuomera naka netie stima naro naga netie stima na korea nyabare mimbaro batete gochaka tari lazima batumie chimashine chichinene nabo korigie meyu kwabutura matunda ao buya arafu kwaburukani ne spedi iga kwaburukani ebintu ebiga sewiri baro kwacha gwakora feeding no kuomi nabo kuomeria omugaso tari lazima otware machine igo nonye no lyo tochaka oburimi obuiga osobotugi obuiga tari lazima tware greenhouse buneke iga ma guchaka nabaguchakira inse nabaguchakira nse agendra nonye kwangeresera Felix nkuna kuburi oreye greenhouse kwangeresera rinde ng'a niko Amakonda yataite temperature iga taite gose ekerengo kiribirira kiri iguru anda kenande ngarora asekerenge ekyo nande mugabe kubeka enet eliyo gutumeka mano mona sabalemi elikona cha omugaso guseribirira andake ase enusu karatu tebyango enet ye ni mubigite ne yagaskibira bono eyene yogo control temperatures na di temperatures nchibe chinyinge mono gaiga
esaudi no amagena ito atware direct sunlight amagena gusareka nainde onye temperatures nende chikogende igoro mono nainde amakonde okonyora akure igomba kato control temperatures bone shade neteye riberera riabere rinyinge gaiga nabo ko maintain the temperatures gaiga ya retain temperature yabera engakere entambe ande kitiganda kubolia nga ebiwangu ebi namatukalenga bikuira byanyara kwa bigokwa nande mwachaki kukinya ebiwangu binde inumweka nanake onaluga ste kweboli nga kero mwachagete project nga imwe rusiti ebiwangu bitangani kora tweranga sobwagali nigo twa nyorete twaretere tu amakonde amakonda abana ba makonde bono tugachakaga tugakora feeding hari amatanga ni twakorete harvesting tukanyatiga agachenchi agachaka bebi ubwankwa igaiga bone tukobwati life stage eri fly egg larva pupa adult bono ririere larva na ditokwa chingoko totete totigegende gotani kobe kebwankwa tokonyetiga ya tani yaba black and then yacha tani yabe fly yakobe fly yakura fly yakora 2 weeks naende yabeka amagena yakobeka amagena igobune kobeka amagena yakura kobeka amagena igo yakura bogima bwa igo tukati fly zichibe million as long as yabeka chance pia magena tatebe ya chance pia yabekira amagena in 2 weeks time igo chirie million chakule nande gwachaka fresh bono gotwara a continuous system ejero komenta chipiupa chiao mai bono once chiri chiakure bigwankwa binde byo kwanyora byasoki igo nande ekyogote murigereria nga makonda iga na ya mokorosi tali ya makonde alia kugundira nyomba bagwe chikugundie ebinto bachiko baletera ngam na intu twetura makonde igo bamanye nga eboto bausimboro gwa makonda obuya bwa black soldier fly o chibon ebwate some antibiotic chemical eyere ko repel ebinto buna chi bacteria igo eubie mokoreta teri gochikwenda west kera na senara ali kwateba nguna eubie ya somo cyo murigereria ehubie koretwa echikonya kabage korosia amakondo gose amakonda nya kubaga kuragira kurwanya kubaga gukina cyano emwanya abantu nguri turi ndagira twanya gukina ngora neba no mwana nya gukina ngora gotamwe tindagira na ara bebo bimubira nyoro usirire konde na amakonda nabo igo goikonya ndagira ibune kolya unagukina gagukina gakorwa gakonigwa endagira riyo gotigara Felix gara tutebyango kera ndo chinga bune korokana endagire ibune korokana secret yeke tali go kirete ngireke sarike bwate endagire yeke enga bune esire kora tutebyango nga endagire ya gokonya nande gusenga yeruete nere ria bono aya na matunda ali konye amatunda ali twasiete bono amakonda alire endagire yonsipi bono twanyorroboy nendagire rikonye tochiete igo kwa igure igo bantalia mosiete haya bona nentigarie gone lietigarite ne rio mire bono bagekoroka ni refine refine igo bono Felix kwanira ngumurigereria wigita sendika Ndizi TV oli oragani gochigotuga amakonde osoli oragani gochikonyora amakonde bunayega nande botebi na kiao konya chingoko ali vechikini bono the protein content actually into a correct experiment ne chingoko broilers echaire tukama sinama kesana kokina na inde size yabo eyarenge enene o compare na chiri twaragereti commercial feed etware ko chibekera commercial feed but echinde twacha twanchimentera amakonde make lakini etware ko chirageria amakonda are moya tari ari akwete aumiri goto teba somulimi nigo kumu advice anyara ko bagago
gako chapo ya makondaya gusika ko rengera rimwe kya konyora makondaya ekiarango konyare kegima asuku kinichingo kasobu wangu na bo igolende ngo katier that cost ya feeding usikole ngo igwanga eye kilo is 130 ne protein content ni geri goro kegima gokore ngani ndagere ryo chikogora rero yatirire rigori gokore ngani rigori dia gokore ngani ne no buyebwate mbole insake igoma emanyenga mbu yoro siendagire yego sori Felix akakonye konyore ndagire yiga umanya kwegendereria mbuye muno sana Felix asogotobo semia enda ndake asaba gusitu amanyire nga egento buneke guso okorera Amakonde gusoko ugo kuzalisha Amakonda yaiga nare email ro balieto lya Gusii igo bono mbuye muno sana wikenga kinande twanchiranire asobo semia bugatoire mbuye muno sana Iko kano mwancho mulira kwanya kabago ko igwa buna twasangire no yo Felix oyoro mulemi anene mono omulemi ogotuga Amakonde ayo mwancho mulira gotuga na yago konya kwa chingoko chia kina chia buchecha bwango endeli kwanyenya wosonye ne yokonya eye koliegwa oseye kobeka magena naboko ya elindelio konda se yamagena to kunya nyinke mono kera protein irago chikobe ebe bitinya byoka esinyuko beka magena korende nero ningia asengo ko liege ege chuchu konya gutira gusenda bo igo Felix igo kwanya ko ikuraso yo Felix genda gutubwatia ase mitandao ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News na bwana bugo tumira SMS wetira sena mbeyo erase screen ya ugabu anya gotaite konyora na bukumbwatia wetira ase mitandao ya Facebook na Mildred Momanyi igotonya kwa to gusanga mange igoro Oboremi anama no abalimi baliro bali Gusii gose abatugi bale imeyeliro bali Gusii igo wekenga kiende nainde yatumirane na gusanga mange kurwa so mulimi onde anya gotete konyora ntomera SMS wetira sena mbiyera screen ya ugabu bye bye.